Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Vandredi le 30 Zilyet. Bann gran tit. Fon Monneter Enternasyonal, IMF, i aprouv en loan en pti pe plis ki 105 milyon dolar pour Sesel. Sa progranm Extended Fund Facility avek IMF pou kouver en peryod 32 mwan. Swivan konsern ki'n ariv kot Departman Lanplwa ki pe annan labi dan konze spesyal pour bann dimoun ki'n en kontak pros avek en lot dimoun ki'n teste pozitiv pour COVID-19, Departman Lanplwa i prezant serten propozisyon pour amann sa lalwa avek Konsey Minis. Touzour dan bilten, sa bann lay Tuta absoluta ki pe atak bann legim, prensipalman tomat, pe enkyet bann fermye ki dir i devret ganny konsidere konman en sitiasyon biosekirite irzan. Anbasader Lafrans pour Sesel i dir ki travay remarkab ki Ziz Mathilda Twomey in fer dan sistenm zidisyer Sesel, sirtou konsernan drwa bann miner, in fer li vin premye Seselwa pour resevwar pri franko-alman pour drwa imen. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Fon Monneter Enternasyonal, IMF, in anonse ki son board egzekitiv in aprouv en loan en pti pe plis ki 105 milyon dolar pour Sesel. Gouvernman ti'n demann lasistans IMF anba sa progranm ki apel Extended Fund Facility, EFF, pour ed sitiasyon ekonomik pei ki'n afekte en kantite an rezilta pandemi COVID-19. Sa progranm avek IMF pou kouver en peryod 2 an 8 mwan. Sa lanons IMF i vin apre plizyer mwan negosyasyon ki gouvernman in annan avek sa lenstitisyon finansyel. I pa premye fwa ki Sesel i antre dan en tel progranm. Sa loan ki board egzekitiv IMF in aprouve pour Sesel i en pti pe plis ki 105 milyon dolar. Dan son deklarasyon, IMF in dir ki son board in donn laprouvasyon pour imedyatman fer en premye versman ki ariv en sonm 34.26 milyon dolar. IMF in dir ki lobzektif prensipal sa progranm se pour siport zefor lotorite Seselwa pour mentenir e stabiliz lekonomi e asire ki det Sesel i reste soutenab e anmenmtan ranforsi bann stratezi ekonomik apre COVID. Swivan sa desizyon board egzekitif IMF, Depite Direkter Zeneral IMF, Tao Zhang, in dekrir lavenir lekonomi Sesel konman pozitiv. Me i azoute toudmenm ki bann risk i reste ase o. I kontinyen an dizan ki lakantite viziter ki pe rantre dan pei depi Mars i tant pour endik posibilite en redresman ekonomik. Me IMF i dir ki tou i depan osi an grann parti lo pandemi COVID, progranm vaksinasyon dan bann pei kot laplipar touris ki vizit Sesel i sorti e redresman zot prop lekonomi. Depite Direkter Zeneral IMF i azoute ki stratezi Sesel i merit konsantre lo en bon zesyon det piblik e ranforsi en sistenm bon gouvernans dan bann lakonpannyen Leta. Sa i dir a konsiderableman evit sitiasyon kot gouvernman pa kapab metriz bann lobzektif son polisi fiskal. An plis ki sa, moderniz e retir bann defayans dan sistenm banker i a osi ede pour mentenir stabilite finansyel. Anmenmtan, IMF in koz lo nesesite pour amelyor kapasite pour fer biznes isi e par konsekans ed devlopman sekter prive. Swivan konsern ki'n ariv kot Departman Lanplwa ki pe annan labi dan konze spesyal pour bann dimoun ki'n en kontak pros avek en lot dimoun ki'n teste pozitiv pour COVID-19, Departman Lanplwa in prezant serten propozisyon pour amann sa lalwa avek Konsey Minis. Konsey Minis in aprouv sa bann propozisyon pandan zot rankont ki'n fer sa semenn. E ozordi, Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Msye Jules Baker, in donn plis leksplikasyon lo sa bann propozisyon ki Konsey Minis in aprouve. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, i dir ki ler en dimoun i teste pozitiv pour COVID-19, zot ganny en sertifika medikal. Me i dir ki sitiasyon i devlope ler en dimoun ki'n teste pozitiv i dir lekel ki'n ganny kontak pros avek. I difisil pour prouve si vre sa dimoun in enn son kontak pros a sa moman ki'n ganny deklare. Msye Baker i dir ki sa in ariv lo en lanpler ki pe afekte prodiktivite pei severman. Sa i dan bann departman gouvernman, lakonpannyen paraetatik, osi byen ki lakonpannyen prive. Sa i fer ki i met presyon lo sa anplwayer e lezot staff ki pe travay, kot zot vwar zot pe bezwen kouver pour bann ki lo karantenn. In ariv en moman donnen kot nou, Departman Lanplwa, nou ti bezwen met sa a latansyon gouvernman pour ki nou ganny en direksyon polisi lo ki mannyer nou pou adres sa sitiasyon. Zot kapab konstate, i pa en sitiasyon ki fasil, i pa en sitiasyon kot nou annan en solisyon toudswit, i pa en sitiasyon kot nou pou annan en ganyan ek en perdan dan sa sitiasyon, me gouvernman i responsab pour nou kapab annan en lapros kot tou dimoun i kapab annan en fair share an sa ki konsern sa lenplikasyon ou kou ki atase avek COVID-19. Msye Baker i dir ki depi ler ki sitiasyon COVID-19 in konmanse dan pei depi lannen pase, gouvernman in toultan met proteksyon travayer avan tou. In annan en bon degre labi an sa ki konsern sa, sirtou sa issue close contact. E vwala kot nou demann gidans e lentervansyon gouvernman pour nou dir, e la in ariv en moman kot i annan bann issues ki pe devlope. Zis pour donn zot en pti pe nosyon sa sitiasyon e son gravite, ozordi anplwayer i annan de kou lo li. Kouver labsans sa enn ki pa la, parey rod en casual, ki dezyenmman, i bezwen asire ki konze sa travayer i kontinyelman marse menm si i pa la. Fodre nou osi fer resorti ki i annan dimoun i close contact plis ki trwa, kat fwa, en. Menm dimoun i close contact plis ki kat fwa. E sa, nou pa kapab kontinyen akoz i met bokou presyon lo lezot dimoun. Msye Baker i dir ki la ki Konsey Minis in aprouv zot propozisyon, gouvernman in demann zot pour al fer en konversasyon avek sekter prive e bann linyon, e apre retourn kot gouvernman avek propozisyon en prozedlwa ki enkli pwennvi tou bann reprezantan konsernen, e la en desizyon final ava ganny pran lo sa size. Eski zot annan de letan, kan ki zot pou kapab fini fer sa bann konsiltasyon pour zot kapab fer sa regilasyon e anmenn li devan Lasanble? Wi, sertennman, sertennman, nou'n ganny demande pour nou fer sa dan pli vit posib ki neseser. Annefe, by next week, nou pou konmans fer bann konversasyon avek bann reprezantan linyon e osi lorganizasyon anplwayer e tou lezot departman gouvernman ki konsernen, sirtou par egzanp DPA, lo ki lapros ki nou pou fer sa. Nou ekspekte go back to cabinet during the next 2 to 3 weeks. Mon mazinen avan lafen di mwan Out, nou pou'n kapab at least ganny keksoz ki ganny met lo latab devan back cabinet back pour kapab ganny konsidere. Sa bann lay Tuta absoluta ki pe atak bann legim, prensipalman tomat, pe enkyet bann fermye ki dir zot devret ganny konsidere konman en sitiasyon biosekirite irzan. Lasosyasyon bann prodikter agrikol, APAS, i dir ki aksyon i devret ganny pran la konmela pour detri zot, sinon sa bann zensek pou napa en kontrol lo zot. I annan detrwa laspe ki pe fer Lasosyasyon Prodikter Agrikol, APAS, enkyet avek sa sitiasyon lay, ki fer ki zot pe pouse ki aksyon konkret i ganny fer pour detri sa bann lay o pli vit posib. Sa i enkli distans ki sa lay i kapab vole, ki kapab plis ki 500 met. Tyermenn APAS, Barry Norris, i servi legzanp Au Cap, kot lay Tuta absoluta ti ganny dekouver sa semenn. Dizon laferm kot Ralph i sitiye legzanp, avek laferm kot Msye Marie ete, napa ni menm 10 met. So, obviously, pou end up kot li. Obor Msye Marie, i annan osi Madanm Bell ki la, obviously, i risk ariv kot li. E nou konnen pour dir, i annan posibilite ki si ou vin dan laferm, ou vit i ouver dan transpor, i pou antre dan transpor, san ki ou apersevwar. E Msye Ralph, i annan laferm osi Anse Royale. Letan i bouze, i annan risk ki i anmenn isi. Pour nou, a sa nivo ki sa zensek i ete right now, it is no more sa staz ki nou koz zis lo monitoring. Nou'n fini war pour dir i annan, nou devret antre dan en faz kot nou pe pran bann mezir kontrol. Premye fwa ki sa lay ti ganny idantifye Sesel, ti lo laferm Jean-Paul Geffroy an 2017. I dir i ti travay ansanm avek zofisye Lazans Biosekirite, NBA, pour touy sa bann lay, kot zot ti servi plizyer metod an menm tan. Sa i enkli bann latrap ki zofisye biosekirite pe servi la pour evalye lakantite lay ki i annan lo bann laferm. Sa bann monitoring trap, i pa devret zis lo laferm, dan sant laferm, lo milye laferm. i sipoze an deor. Zot apel sa en ring. Normalman, ou fer en ring tou le trwa laferm, a diferan distans, pour vwar si i pe kontinyen marse, i pe sorti from sa laferm, i pe ale, ouswa i pe contain within sa area anndan. Then, ou annan plizyer lezot alternativ, mass trapping, plizyer pestisid ki ou pou aplik li, diferan pestisid pour diferan stage of sa zensek. I annan ki pou touy adult, i annan ki sistemik pou touy sa larva ki deza dan fey ouswa dan tomat. Ti Lendi ki Msye David Marie i dir i ti remarke ki son tomat ti pe ganny afekte avek en zensek, me i pa ti asire ki sa zensek, ziska ki Msye Geoffroy ti eksplik li, e i ti vwar plizyer zot dan latrap ki NBA ti vin mete son lannmen. Me i dir ozordi i napa okenn lafreyer. Nou kapab kontrole e nou pran keksoz a tan, e avek led Jean-Paul, mon krwar nou keksoz byen, akoz mon ti a per kekfwa si trap ti a kontinyen, ti annan bann elevasyon lakantite. Si nou pa pran latansyon, definitivman, i pou propaze, a lafen di zour, ou ki dan problenm, ou pou napa rannman, e sirtou la, i sezon tomat, e li, i osi, definitivman, i pou enfeste pour antye lo pei, ou konpran? Fermye Ralph Waro, ki zis akote Msye Marie, i dir to ou tar sa lay i kapab ariv lo son de laferm, e i enportan ki aksyon i ganny pran la konmela pour anpes li propaze, vi ki i annan potansyel pour touy tou rekolt tomat. Pou en gro lenpak lo kote nou prodiksyon tomat, brenzel, gro piman, vi ki nou depan bokou lo sa bann legim koumsa, e lenportasyon osi i vin bokou. Letan ki nou fermye lokal, nou pa fer sa bann prodwi, sa bann legim parey tomat, gro piman, brenzel. Nou bezwen enport plis. Be la aktyelman nou dan en sezon ki nou pe fer bokou sa bann legim. An sa ki konsern lenportasyon tomat, Lasosyasyon Prodikter Agrikol i dir ki i ti pou pli byen si i annan mwens enportasyon tomat e siport bann prodikter lokal lo bann diferan zil. Si sa metod i marse, sa i riske redwir pri tomat lo marse. Prodwi from Praslin devret pas dan en serten sistenm screening. Setadir, i dan zot lentere as Biosecurity Agency pour fer menm metod biosekirite ki zot annan lo airport. Si ou pe aplik metod kontrol mezir pour reduce e eliminate sa zensek lo Praslin, nou pe fer menm mezir metod pour kontrol sa zensek lo Mahé, alor i annan sa, pour mwan, mon avi, pour mwan annan sa tomat lo Praslin, inspect dan tou son totalite, dapre zot regilasyon ki donn zot, e permet ki sa tomat i ariv lo market. Lo kote Lazans Biosekirite, zot pa pe selman met bann latrap lo serten laferm pour vwar ki kantite sa bann lay i annan, me zot pe osi prepar bann lenformasyon pour endik fermye lefet ki laplipar zot pa familye avek sa zensek. Zot pe osi anvoy bann mesaz par telefonn. Ziz Mathilda Twomey in vin premye Seselwa pour resevwar pri Franko-Alman pour drwa imen. Sa sirtou dan rol remarkab ki in zwe pour defann drwa bann miner dan pei. Se anbasader Franse Sesel, Msye Dominique Mas, e konsil onorer Lalmanny Sesel, Madanm Kerstin Henry, ki'n prezant li sa pri, sa dan en pti seremoni kot Palais de Justice, Ile du Port, bomaten. Anbasader Lafrans Sesel, Msye Dominique Mas, e konsil onorer Alman Sesel, Madanm Kerstin Henry, ler zot ti pe prezant Ziz Dokter Mathilda Twomey avek son meday pri Franko-Alman drwa imen 2020. I fer senkyenm lannen konsekitiv ki gouvernman Franse e Alman in zwenn ansanm atraver zot Minister Zafer Etranzer e zot bann lanbasad atraver lemonn pour rekonnet bann defanser drwa imen e lalwa atraver lemonn. Anviron 16 personalite i ganny rekonpanse sak lannen alokazyon Lazournen Enternasyonal Drwa Imen ki an Desanm. Me seremoni rekonesans Madanm Twomey ki ti pour 2020 in ganny anvoye ziska la. Madame la juge, vous êtes, de par votre fonction, une personne qui défend l'état de droit. Vos jugements, je le sais, attestent de votre attachement à la loi, de votre honnêteté intellectuelle, de votre intransigeance face aux compromissions ou aux corruptions. Votre contribution à l'état de droit aux Seychelles est inscrite dans la Constitution de 1993, puisque vous participez à sa rédaction au sein de la Commission constitutionnelle. Et c'est en 2015 que vous accédez à la position de Chief Justice, poste auparavant jamais occupé par une femme. Dans vos fonctions, vous parvenez à réduire considérablement les délais d'attente des procès pour les justiciables. En quelque sorte, à redonner confiance dans la justice et à la rendre plus accessible et plus crédible pour les justiciables. L'Allemagne et la France vous félicitent pour ces avancées. Vous avez participé tout au long de ces années à l'établissement de l'état de droit et de la démocratie, car il ne peut pas y avoir de démocratie sans justice indépendante, crédible et efficace. Mais en vous décernant ce cinquième prix franco-allemand des droits de l'homme, ce que nos deux pays ont voulu honorer aujourd'hui, c'est votre courage et votre ténacité dans votre engagement en faveur de la défense des victimes de violences sexuelles et particulièrement des mineurs. Anbasader Maas in osi felisit lezot manm sa komisyon dirize par Dokter Twomey, ki'n fer reform lo lalwa proteksyon bann miner e bann rezilta ki sa travay in anmennen. Dear Dr. Twomey, it is my privilege and pleasure to compliment you on behalf of the government of the Federal Republic of Germany, as well as our ambassador, Annette Günther, as she sends her warmest regards and heartfelt congratulations. I would also like to express my sincere appreciation for you and your dedicated work, especially in enhancing the protection of minors in Seychelles. What I personally particularly admire with you is that you are a lady of clear words, firm conviction, and the necessary stamina to act independently, yet prudently and swiftly. Actually, the Seychelles, as well as the world, needs more passionate advocates for human rights like your good self. Devant cette prestigieuse marque de reconnaissance, je vous adresse mes plus sincères remerciements. C'est un immense honneur auquel je voudrais associer chacun de mes concitoyens, un bonheur que je voudrais partager avec chacun de vous. J'accepte ce prix en toute humilité, mais aussi avec gratitude et un sens aigu de responsabilité. Je l'accepte au nom de tous les Seychellois qui ont œuvré et qui continuent à s'investir sans relâche, comme moi, pour la réforme des lois portant sur l'abus dans toutes ses formes de nos enfants. Je l'accueille au nom de tous ceux-là qui continuent à se dépenser en efforts pour faire avancer les droits de l'homme et l'état de droit. Aussi, ce prix me servira-t-il de source d'inspiration et d'impulsion nouvelle en dynamisme de continuer à promouvoir les droits des personnes les plus vulnérables de notre société. Dokter Twomey in osi dekrir sitiasyon labi zanfan dan pei konman grav. In osi dir ki isi i mank servis reabilitasyon pour bann delenkan seksyel e bann viktim labi. Plizyer reprezantan zidisyer, Ombudsman, Speaker Lasanble Nasyonal e bann manm komite ki'n fer reform lalwa lo proteksyon bann miner ti osi asiste sa seremoni. STC in bezwen ferm enn son unit kot i vann serten komodite an gro, Nouvo Port ozordi akoz dimoun in kas sa landrwa. Dan en kominike, STC i dir ki letan bann travayer ti arive bomaten e ouver landrwa pour konmans loperasyon biznes parey labitid, zot ti ganny enformen ki ti'n annan sa lensidan e deswit zot ti aret sa loperasyon. STC i dir lavant kot sa unit i ekspekte retourn normal demen. Dan nouvel spor, Vilaz Prezidan Port Glaud in ganny en donasyon lekipman tenis de tab avek sa federasyon. Bi se avek sa bann tel lekipman, bann zanfan kot sa vilaz a pli byen kapab devlop zot talan dan sa zwe. Se ti en pti seremoni kot Omnisport Gym, landrwa ki zwe tenis de tab, ki chairman lasosyasyon tenis de tab, Francis Remy, ti remet serten lekipman tenis de tab, tel ki son latab, sa ki mark pwen lo la, en liv regleman, osi lafason ki ou kapab zwe sa spor, boul ek bat. Se ti kordinater pour organiz levennman dan Vilaz Prezidan, Daniel Comettant, ki ti resevwar sa donasyon tenis de tab pour Vilaz Prezidan. Donasyon lekipman tenis de tab in tonm dan en bon moman, dapre chairman Francis Remy, vi ki an se moman nou dan konpetisyon Zwe Olenpik. E an plis nou pou donn li en pin, en pin ki lasosyasyon i donn tou bann promoter table tennis, ki pou garanti, ki pou dir li en manm lasosyasyon table tennis, e sak fwa ki pou annan sa pin lo li, ki sa pin pa tou dimoun ki gannyen, i form parti bann pin ki nou met dan nou koleksyon, ki pou permet li kapab promot table tennis dan Sesel. E pandan sa moman Olenpik, nou'n swazir sa moman pour nou fer donasyon sa latab, ki pou fer sir ki bann zanfan osi i viv sa moman Olenpik, e zot konnen ki savedir Olenpik e lasosyasyon table tennis, menm si nou napa zwer dan Olenpik, i enn nou rev pour ki nou kapab annan bann zwer dan Olenpik, non pa akoz nou pa kapab ganny en marmay ki sorti dan Vilaz Prezidan pour kapab vin enn nou bann fitir zwer Olenpik. Pour Daniel Cometan, i dir ki sa donasyon in tonm byen anver devlopman plis tennis de tab kot Vilaz Prezidan. O non Vilaz Prezidan, fer mwan en gran plezir pour aksepte sa donasyon sorti kot lasosyasyon table tennis Sesel, an partikilye Msye Francis Remy, ok, ki mon krwar nou pe konmans en bon relasyon e mon ekspekte ki sa i kontinyen. Ok, mersi bokou Msye Francis Remy, mersi bokou lasosyasyon table tennis. E la mon ava dir ou bonswar e mon swet ou en bon wikenn.